Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba terceiro domingo do Advento, iha tinan ida-ne'e nian 2020, anu litúrjiku anu B. Iha domingu, dia 13 de dezembro 2020. Leituras tolu ne'ebé mak igreja haraik mai ita, primeira leitura husi livru profeta Isaías nian, segunda leitura husi karta São Paulo nian ba sarani sira Tesalónika, no evanjellu rasik mai husi Evanjellu São João nian. Leitura tolu ne'e hotu ho nia salmu responsoriál ne'ebé maka pás tebetebes, dehan mai ita hanesan ne'e katak ha'u klamar hein Na'i Maromak, ha'u klamar buka Na'i Maromak, ha'u klamar haksolok iha Na'i Maromak. Hatudu mai ita katak sein ita ninia preparasaun adventuál nian ne'e komesa to'o daudaun ona ba nia rohan. Iha primeira leitura ko'alia kona-ba buat ida dehan naran katak Maromak haruka ha'u atu haklaken liberdade ba ema seluk. Liuliu ba sira be iha dadur, sira be terus, sira be susar. Segunda leitura, karta São Paulo nian ba sarani sira iha Tesalónika mós hanesan, ko'alia kona-ba ita haklaken Kristu, fó testemuña kona-ba Kristu. I lia evanjellu ne'ebé mak mai São João ninia evanjellu rasik haktuir mai ita katak buat ida bolu naran fó testemuña ba Kristu ne'e, João halo hanesan buat ida ne'ebé mak nia tenke halo duni atu Jesus ne'e ser koñesidu. Nia dehan tan katak nia la soin atu kore Jesus nia sandálias. Entaun, iha evanjellu mai fali segunda leitura, iha primeira leitura, fó mai ita rezumu badak ida katak tempu adventu, tempu de ita ida-idak sai profeta, tempu ita ida-idak sai canalizador da graça, tempu ita ida-idak sai facilitador da graça. Katak ita prepara an, ita prepara an hamutuk, ita prepara an hanesan família, hanesan pesoa, hanesan sosiedade. Tanba Na'i Maksoin to'o daudaun ona mai. Katak buka atu liberta malu husi pekadu, buka atu liberta malu husi nakukun, buka atu liberta malu husi todan oioin be mundu modernu tuda mai ita. Ita iha problema ekonomia, problema família nian, problema lia mate, lia moris. Tempu adventu fó mai ita atu konsentra ba ida be atu mai, atu fó kmaan ba ita. Atu selebrasaun Natál nian lori tebes mai ita ksolok ida, lori tebes mai ita hakmatek ida, lori tebes mai ita buat ida katak ita manán duni ita-nia an, ita prontu atu selebra Natál, ita lori kmaan ba malu. Ida-ne'e mak leitura sira iha domingu, terceiro domingo adventu tinan 2020, anu B nian ne'e hanorin ita. Ita haree iha São João nia evanjellu. João hakilar iha rai maran. Dehan katak tenke halo foho sira tetuk hotu, tenke halo dalan ne'ebé mak kuak taka halo hotu halo didi'ak. Ko'alia kona-ba saida? Ko'alia kona-ba ita ninia preparasaun interiór, ita-nia preparasaun espirituál, ita-nia pensamentu espirituál, ita-nia sentimentu espirituál. Ita buka atu konsentra, sin, Maromak mai duni. Maromak ne'e ita selebra, Maromak ida be mai iha Jesus, ninia vinda iha mundu ne'e. Katak nia mai iha mundu, ita selebra nia tinan. Maibé ita mós buka atu hanoin fila fali, oinsá ita rasik selebra ita-nia moris. Oinsá ita rasik banati tuir ninia moris ne'e, ita mós hakarak rekoñese moris, ita mós hakarak promove moris, ita buka atu hadomi moris. Entaun preparasaun ba Natál iha períodu adventuál nian, fó mai ita katak ita haree moris ne'e iha valór, moris ne'e iha ninia buat ida bolu naran sentidu profundu ida katak moris ne'e Na'i Maromak haraik mai ita. Prezente boot ida be Na'i Maromak haraik mai ita ema, hanesan ema katóliku mak ida-ne'e, Jesus rasik. Ida be ita hein iha tempu adventu, ida be ita sei simu iha festa selebrasaun natalísiu Jesus nia rasik. Maluk sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingo, terceiro domingo do Advento. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.